Bankada Fretilin hatama partisipasaun Ministra Saúde, Elia Amaral, ba Prokuradór-Jerál Repúblika, kona-ba prosesu adjudikasaun direta ba akizasaun ai-moruk. Bankada Fretilin keixa Ministra Elia liga ho polémika falta ai-moruk, materiál konsumáveis no produtu farmaséutika iha fasilidade saúde ne'ebé kontinua sai preokupasaun ba públiku. Mezmu governu liuhusi Ministériu Saúde tenta dezvia hodi soe kulpa ba governu anteriór no koko atu subar realidade ne'ebé iha ba públiku. Bankada Fretilin koko atu komprende kauza husi problema falta ai-moruk liuhusi fiskalizasaun no ezaminasaun dokumentu sira liga ho prosesu sosa ai-moruk ne'ebé deteta faktu balun ne'ebé levanta suspeita katak problema ne'e mai husi prosesu hili kompañia ne'ebé atu sosa ai-moruk ho karáter urjénsia. Tanba ne'e iha tersa-feira loron 6 fulan Fevereiru ne'e, Bankada Fretilin kesar Ministra Saúde Elia Amaral ba Ministériu Públiku tanba konsidera halo krime partisipasaun ekonómika iha negósiu. Primeiru foka ba ida krime ida naran partisipasaun ekonómika iha negósiu. Tanba iha favoritizmu, halo favoritizmu. Halo nusá mak kompañia ida la iha esperiénsia fornese ai-moruk ba halo ajuste diretu, la iha tan konkorrénsia. I depois, agora situasaun kuandu ema mate, ema la hetan tratamentu di'ak tanba ai-moruk la iha, falta ai-moruk, sé mak atu responsabiliza? Klaru, governu, liuliu membru governu tutela, tenke responsabiliza. Se la'ós responsabilidade polítika, maibé responsabilidade kriminál. Tanba preenxe ona elementu krime ida partisipasaun ekonómika em negósius. Kuandu sira husu vistu préviu ba Câmara de Contas, Câmara de Contas tanba interese públiku, sira fó duni vistu préviu ne'e, ho rekomendasaun katak tenke troka kompañia ne'ebé, ho kompañia ne'ebé iha esperiénsia mak fornesimentu ai-moruk. I sira la, ignora tiha rekomendasaun ne'e. Sira ignora. Tanba sira iha tiha ona kompromisu ho kompañia ne'e. Prontu, entaun sira halo ajuste diretu i agora situasaun falta ai-moruk. Entaun, é klaru ke em termos kriminál, kala kompañia mós asume hotu responsabilidade, mas liuliu membru governu. Ministra Saúde neste kazu. Enkuantu Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, atuál deputada bankada CNRT, Maria Gorumali Barreto, konsidera bankada opozisaun iha kompeténsia ou iha podér atu halo keixa, maske Komisaun F aprezenta dadus ne'ebé forte, maibé Fretilin nafatin la simu. Iha Ministériu Saúde relasiona ho adjudikasaun direta ne'ebé maka foin Ministra Saúde fó ba iha kompañia ida ba kompras ai-moruk. Husi sira konsidera katak ministra partisipa ona iha abuzu de podér ba iha prosesu ne'e. Sin, ha'u-nia hanoin, ha'u-nia be hanoin katak di'ak liu sira bá halo keixa, ne'e kompeténsia i direitus kada bankada opozisaun nian, se nia sente katak nia la satisfás, tanba duké be kada semanál plenária sempre levanta duké kestaun ne'e, maske ami bá ona ho dadus ne'ebé maka, faktus ne'ebé maka forte, maibé bankada Fretilin la konsidera no la simu, entaun nia iha kompeténsia atu halo keixa ba iha Ministériu Públiku. Depois iha ne'ebá maka bele iha desizaun ida ne'ebé mak justu. Klaru katak nia abuza be Ministra Saúde abuza duni podér ka, ou Ministra Saúde la abuza podér, maibé nia foti desizaun bazeia ba desizaun ida ne'ebé maka bazeia ba lei aprovizionamentu ne'ebé maka ita iha. Ne'ebé ba ami iha Komisaun F, ami sente ne'e kompeténsia i direitu bankada opozisaun nian, se wainhira nia la simu esplikasaun ne'ebé mak husi bankada governu hato'o, ou nia haree karik nia iha faktus ruma, maibé nia halo keixa, ne'e direitu bankada Fretilin nian. Só iha ne'ebá maka, i solusaun di'ak liu ne'e maka iha tribunál mak foin bele deside loloos, atu deside loloos katak Ministra Saúde abuzu duni podér ou lae. Ne'ebé buat hotu-hotu sei iha ninia konsekuénsia. Portantu, bankada Fretilin iha indísiu forte katak Ministra Saúde Elia Amaral halo prátika krime abuzu de podér, favoritizmu no poténsia ba partisipasaun ekonomia iha prosesu adjudikasaun direta ba kompañia Salimago Unipessoal LDA hodi kompras ai-moruk. Bazeia ba artigu 211 ho Kódigu Prosesu Penál, hato'o partisipasaun no keixa ba Ministériu Públiku, hodi bele loke investigasaun kle'an ba prosesu adjudikasaun direta ba kompañia Salimago Unipessoal LDA, hodi nia prosesu akizasaun ba prosesu sosa ai-moruk no produtu farmaséutiku ne'e rasik. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.